On lâre tin pru. L'i a tote chouârte de lâre, di piti malin ou bin di brouillâ. Le brouillâ chon le pieu rujâ. Le piti malin che fan pâ yètâ. Fô avé de l'èchpri è de la chiinse pe pâ che fére prindre. Robâ. Chi mo i vin du vieu franché dérober. Le lâre vin achebin dou mo ladre. L'i a le piti lâre, kemin le maraudeu, le braconnier. L'i a tan de fasson de robâ. Alâde chu le dichenére, vo-j-in trovâde on mache. L'è on défô, on vice, que l'è chovin de famille. Voli-vo ouna prâva ? Din ouna de hou famille, le premi bouébo ire vignè ou mondo. Ire adi to frè, adi pâ lavâ. Le dzouno parin iran émerveillî. Le chègna ire on de hou barboteri fameu. L'avè di dè acrotsè que li vignan dza de chon chègna. Po racosemâ prou vuto chon poupon a la pratica, li pachâve di medâye, di pisse de mounéya devan le nâ. Le piti bronchive pâ. Ma chè dou piti pouin iran bin cotâ, kemin ti le poupon. Rin a fére. L'omo l'a moujâ qu'ire on bocon tru vuto po l'aprinte chôzo. Adon, can l'an prè po le bâgni, l'ou-j-a bin fayu li ourâ le man. Tchè crède-vo que l'an trovâ din cha man drète ? L'alianse a la bouna fèna.